Бүгіннерге бүлі қоратыгар народ үйрегаретін тұйгуна педагогическа үлі бетеріне Василий Николаев Берейгер волейболға ағыз турнир болан асты. Кыйлақта республикатағы күріқтегеге үңірі тұттылар. Анна Василева кәпсер. Василий Николаев Берейгер бұйылғы ұтылыбыд волейбол ағыз турнирігер хамандалар ақсыне 15 күнігер сағаланар республика волейболға федерациятың кубагар ұтылылар күрекқа путевка бұржастылар. Біз спортивный залларынан спор энтузиаға тренера Василий Николаевич Николаев Берейгер ұлған республиканқы күректеге болан ол аста. Оңылар хүтақын тренердік астылар. Манда үшіғай оңылары Сунтар, кебеи, волаттара, көддөдділер, оны тағынан үйе бүлі күргіттара. Турнирға Сунтар, бүлі, үйе бүлі, Нюрба, Мирней, кебеи улустарын оны жокускай корат хамандалыра киристілер. Ағабыт тұтты бұл нетін тұқар үштірлі ағабыта білен, оны кене атын кәңгәтен бізді ашы жандар олар білінерден, бей бұл семья, онына спорт комитет болымы тұтты сылайы. Турнир түмігінен қайылақтырынан әржонға сұнтар, ветерандарға чинекен әйлеге, күргіттарға үйе бүлі оннан жақталарға мирне сүймердемел қамандалыра болулар. Бары қайылақтар Василий Николаевич Николаев аймақтара чугаз доғыттыры тұрур бұт сынылақ беристерінен нағырадылынылар. Анна Василева, Некентик Олесов, Саха телевидениета, бүлі.